2019 ni bisi January talni 4 sarmeli salno bogimaya hani busaro CAB jobawo police ni silaibai tham kokjaka khorobati pasa sikra thi yorkha thi lalilingkha thine thanao thangsoikya o salno mutu khui kosom salpala jagatongo Tripura hasine kreng amsayo masin siari lob haipana nogo asugui tongya rozai kutung chumui nogo thu tongya dofane siklaro dofana hamjangnai dok dofane bagai hani bagai khoram silai tongo dofana hamjangnai dok tinini o January talni 4 salmariwo phungni kesangmon jorao fano khorang tisamao ongkhojak EM Suhel Debroma Ramchandragat constituency ni bisingo khobjak Ratanpur amchayo Black Day palaikha Tripura motha o Black Day pa thanibo phaimanja phakya EM Suhel Debroma bonakaribo manjaka Ramchandragat Tripura motha ni party office Tripura motha ni chini party office sa jang chikon sa chini je kosom salno mutu claimants panda chini Ramchandragat constituency bisingo khobjak jang saimano thanai bisibri sekang chini Madhabari wo CAN protest khlaitani chini dofani takhuk song kokjakmani chini adhikar bagai chini rights bagai chiri khokthani chini takhuk song kokjakman norok muite pogya khuna abonote chung belekeno chini khaduman phunugo chini tongko salukurok ba asno bujaka even ambulance ponda adina tokhrub jaka norojotono muite tongkhana anbai tino salasung pogimaya chini Tripura ni history wo mo kusum muite tongflainai tangka chung chini hau tongino chini adhikar no chung mania chini hau tongino chini kogna chung sarani malia oma haike chung tini salasung muite mano yaba chung chini bubagra tongman bagai chini bubagra chini bagai horangti saman bagai chung tini joto Tripura su chini thancha chini Tripura hawo chung asuk din satopki to khajagi tongmani chung justice mai angi tongmani chung tini justice mana lamano phungnai chini bubagra bisingte chung salsa chung justice manai chini ha chini adhikar manai anbai tini bubagra one last fight ni choba hini bo tini horangti se tango kebama bar confusing mano one last fight ni choba meaning tamo kebama barok tini kubuni kebang nai je leaders of kubuni party je leaders of question khlayo one last fight meaning tamo hine kyaba chung boron obon sanan musungo chini bubagra one last fight mane bo chini next generation by fight khlayo kyaba te kubuni kebang nai je leader tongnai rok kubuni party leader tongnai rok bohangai one last fight tamo hine sungnai rong borok next election bagi borok fight khlai aun bagi aron different chung jago chini bubagra chini do phane bagi je botini sacrifice khlai tongo botini sagri sore hame tu phano chini do phane bagi khoram thai tongo jung Tripura sar belakini kapal kaham aun bagi ini o jarabo jung joto thancha khlai chung khabaksa phanbasa yapri baske basang awglai nai jung thancha khlai chung chini bubagra sambliyo tongo chung bubagra thancha khano ya sangai bus kang je paithani sobo jung kuplaingnan bagi khorsa jung belakini jung karakte thancha ma tongnai an bagano jung belakini khasau tini oma hai jarabo chini bisiburi sikang chini tahuk sono khaglap de goli kogmani jung nugjak piaba o salna jung muiti boglak tangke obo chini jung o salna jung kosom salni ting muiti khlayo piaba chini bubagra busung maya ganang naidi obona salna musungo jung thanai je Tripura motha ADC election sekang jung kono kog riman krei jung je Tripura motha jiti phaikangkai chini o kog jana takhurum jobrna hine piaba chini bubagra busuk kubui naidi bo dini kubuni praman dekha je bororok je chini dofani bagai borja khaklapti guli chagai bosangni thei ori mane hingkai bo chini dofani je chini tongosong lukuro amsike je chini bag choba khlai tongman hingkai jung borong nainan ki chini adhikar kri deba aban bagi tini bubagra naidi busuk kubui Tripura motha habong phaima logi no chini o takhuk songno je kokjangnai rongno bo tini chini ADC hapong ni bukhakti bo tini job offer bon ya farga chini bubagra aban kubui praman dibo bo buku bai saya samoi bo praman phunugo an bagai chini bubagra busuk kubui je bini kubui ni bising tei chung salsa kplaing nai an bagai tini joto Tripura sarok tini o kosom salna moite kheman salo ang narong na jotna appeal khayo hancha tongdi jeng khabak sa phanbasa agugai bubagra logi tong hangke
bogara samble tong chung chaba khnai hingke जों o wala spede जों koplai nai nai o wala spede koplai nge जों chini next generation bagai जों safe and secure omo जों mani nai an bagai asuna situm bisi kolokok salia haino hai jotana hambai jotana khulumbaikya bobagara haigloktум tipra mot haigloktум greta tipna dapti mana